Wspominki starego knakra przed feriami. Mój jeden kamrat ze Hamburga tuni na szryflał kejsik był i że kieremuś rektorowi napoczną we szuli coś czytać ze próżnego hefta, bo nie chciało mu się tego pisać. Wiecie, zadaniu domowego. Hej, sami się wspomnieli też takie fale ze czasów, kiedy się pendalował do szuli. No i przychodzi we naszej 17 to było tak. Jak już poszedł do 7 klasy, ja tak kejsik było, co podstawówka miała 7 klasów, zaroski we wrześniu przyszedł ci do nas nowy rektor, który miał być naszym wychowawcą. Wicnej no było to, co jeszcze bez lato w lipieniu i w sierpniu grali my z nim futbal na placu albo na plantach. A teroski ci to miał być nasz srogi rektor. Mieszkał ci odjechał dalszy ode a iże był takim dudzkim, no my się tam za teraz śniegu przy tym futbalu nie robili, nie mieli my go blank wezocy. No i przyszedł, łoształ naszym wychowawcom i był blank gryfny ku temu też mądrok. A iże już ten czas czytał takie książki jak Przygody dzielnego wojaka Szwejka, a najbardziej te wszystkie książki Emila Zoli. Znocie je, proczycie, prawda? A dla mnie jakieś tam lektury obowiązkowe blank nie byli geszpant i bez tuż, że ich nie czytał. I tu ci mnie łapnął nasz rektor Walczak, ten hopek od futbalu, jeśli odczytał ta lektura. Nie bocza już teroski kiero, a było to jakieś 54 lata temu nazad, no i nogodą i ja. I sam ci się napoczął. Zawdy ten rektor coś ich dogadywał, coś ich dopowiedział, a teroski jogodą, co od kamratów skorzy usłyszał. I napoczyną ci fezło sprawiać. Ludzie, godorek całkę pół godziny, ten rektor nic. Kierzek już dociągnął do fajramtu, we klasie się tak cicho zrobiło i że koprucha nie szło usłyszeć, a na ostatek rektor Józek Walczak żyknął ino tak. Eugen, wiesz, cwajki ci nie dom. Wtedy jeszcze byli cwajki, nikie teroskie jedynki. Boś dużo godał i nie tak blank głupio. Ale, kiedy ten pisarz, ten co ta książka napisał, usłyszał coś ty sam nało sprawiał, to by się chyba prasknął we palica. I nie była to lektura obowiązkowa. Drugi fal to był blank inszy. Jak zawdy był dosecki Angryber, taki grafun roc i miał ich uciecha, kiedy mógł rektorowi i nie ino coś ignało studa zbajslować. Miał ci przed maturą takiego szykownego, ale też maluśkiego rektora, który się Wołczyński mianował. On festelnie miał rod tego boja żeleńskiego i szło u niego wiela zgobić, ale i wiela erbnąć, kiedy się poradziło jego kącki na pamięć spłego dać. No ale mnie się zdało, co by dalej przyjrzy. I tak jakoś ich po pół roku w tej szuli trafiło na mnie, co by przeczytać to, co każdy z nas miał na szkryflach, jako ta praca domowa. Ich też napisał, a iże od zawdy we szuli siedział we pierwszej bance, trafiło na mnie, co by te swoje szkryflowe przeczytał. I tu ci się napoczło. Ten rektor nie miał rod, kiedy byle szkolarz brał za swe jakieś insze cudze słówecka i zawdy, kiedy tak w to takie cudze słówko wetkał do jego pracy domowej, kozał inkrzymu szkolarzowi wyeklarować, co one richtig znaczy. A jo czytał. Znaczy się jo nie czytał i no godał nas pamięć i gawczułek na tego rektora. Było ci tego mojego pisania takole 6 zajtów we hefcie i godałek nas pamięć. A on, znaczy się ten mój rektor medikował, co tyż to jo teroski sam na doczkaniu wynokwił. Doczka, że powiedział, co miał powiedzieć i oznajmiłek, i że to już jest naisto wszystko. I goda. A teroski Eugen pokoż, kaj to moż napisane. A ja miał to genau wszystko napisane i to jeszcze taką gryfną klałą, handschriftem, co to się w tym co zmianowało pismo techniczne. Co się tam w tej klasie działo nie będę godał. Nie jedna gryfno dziołcha ze mojej klasy się na mnie pogorszyła, bo zawdy nie skorzyki, co czytał, tak prowun to godał nas pamięć, insze musieli duplikować wszystkie te cudze słóweczka, które ja tam do tych moich wypoczynów wciepnął. No ale mogę jeszcze tela powiedzieć, co kiedy już napisał ostatek mojej roboty na Politechnice, ta moja proco dyplomowo, to ten dyrektor mojej dawnej szuli zdziebko zrichtował ją i powiedział, co ją mogę temu mojemu promotorowi na Śląskiej Politechnice pokazać i krom technicznych albo naukowych specyi jest wszystko jak przynależy.
Wiecie se insze fale. Poradziłem na ten przykład na umiecie nas pamięć wiela roztomajtych sztrofek i to nie ino tych, co do każdy poradził. Przeca każdy w to do szuli deptał, poradził nas pamięć powiedzieć Litwo, ojczyzno moja i deszko dalszy, a w to poradził z głowy powiedzieć coś takiego. Ej, użyjmy żywota, wszak żyjem tylko raz, niech ta czara złota nie próżno wabi nas. Albo sztrofki ze pana Tadeusza. Dwie chyliły się karczmy po dwóch stronach drogi, oknami wzajem sobie grożąc jako wrogi. Stara należy sprawa do zamku dziedzica, nową na złość zamkowi postawił soplica. W tamty jak w swym dziedzictwie rej wodził Gerwazy, w tej najwyższe za stołem brał miejsce Protazy. Gryfne, prawda? A ja taki sztrowek poradził nas pamięć wiela, mocka i chociaż wszystkie mi go dali, co bych poszł kajsich na uniwersytet, to mnie dziobli, zatargali na ta diosecko Politechnika, zekiery, teroski blank, nic nie mam i fanzola wum, moje wyrostomiłe, teroski takie głupoty i bela fast. Oj, z pnioków.